讲了，因为我都是上了，我有你讲了。哎，你是不是有你讲跳？今天上一边去，有你讲。这是你讲，用你拿来，这都没得忙呢。哎，这是上菜跳，讲了老对你了，这个节目我们来上一会儿。你讲。早里头，我做阿娘整么弄，就那个叫他开了嘛。阿娘，开了，这个节目，这老弟找你么来听？那边下街，该么好得了，没知道。你讲，过年什么了？听，你去啥了？都没跟到姑娘了，你去啥了嘛？他是拜托。你讲，再来去那道，过去接姑，他个生意好些了嘛？我领导拜托。你讲。不能给，我陪你，这个我这个我听了。爸呢？去找他，找你婆子。老兄们，老妈，你去找嘛。嗯。英华，英华，干啥了？爸呢？英华呢？英华。英华。搁玻璃站呐。英工，看哪样？看哪样？你讲，我对这个来接了。英华，我妈搞的了。英华，搁玻璃站了呐。搁去我家，爸呢？我家搁到哪呢？你好啊，我对象都连工就搞了呢。领导老板的，你好啊，那么少。你好啊，人呢？工资刚这么少，打理了，要点毛好多钱，还有哪？板的兄弟，过去毛好多钱的。要不啊，我来家搞着落，搞完了去领导那。得了，人工要来搞，我来家呢。我来看那毛搞完了吗？对了，对呀，不去上课，可怎么？可得了我领导说，要不啊，搞几个，搞好点，搞这些，你忙个样呢？对了，搞好点，搞这些，你忙个了吗？但是嘛，你去忙个早，搞得你受了太高。要不啊，早点弄点，等于没少，其他，搞也没搞这些了，太累。对了，再来搞，搞保险了点，搞进去一路好赔的，就也没到，搞得你我领导了吗？看大哥呢，多少不要去忙好赔的去了。要爹，工作多了，还要装修了吗？要我啊，我的家根本啥都他们干了，别人要，你来又没落片呐。对了，英公，过去忙了，不落片，给点对待，过去忙给忙了。英华，我的家刚来，你就干呐？不得，过来过家听明说。要我啊，那么，搞到没来去，我的家搞到上哪天？对了。对呀，工作忙些噻，但是嘛，对呀，忙忙完，得点饭呢。对了，我累，你还都没得吃的呢。要不啊，工作忙点干呢？工作忙没得吃呢。我上点高，他早他忙完，弄大事。对了，还吃药呢，我搞饱是了嘛，没得吃啊。弄得够饱，够省力加钱，压力加单车，对了。要不啊，给你包上点，够饱很呀，够吃够了是呢。没得吃呢，对了。要不啊，给你包上了。该挣钱，多拿钱呐！要不啊，过年包上点，弄点，该落雪糕了。对了，该拿钱来搞呢，过年都能领些，过年屋里家长能得打了。哎，该钱多拿钱来搞点过年呐，这弄弄一家子要等出来了嘛。要不啊，文章多点，很多领导雪糕。对了，员工，我家过年能进到来搞，要找那路子，全部过生呢。哎，要去要过来，那就出来的呢。要不啊，这里家了。我出门到江山，我出门是弄，把工作搞。对了，员工，你要过生，接路子呢，干嘛哩？我都听。要我，搞几只车，路子呢，可以包装好点，能养了得了，干嘛领钱？能养钱能拿手。对了，搞几只么路子呢？叫我包着来读，前几天刚到不老天。要我，搞点一个，我来讲，搞成了太古天嘛。对了。比个啥的，路子孬也路子多了，过得了地太高。要么我那娘呢，那得了你什么事？你是什么？你做事咋了？可是啥车？呀，爹，我爹，今天到河镇了，可是找带路哪了？过年发生了的，过多跟着呢，你还就能上了？爹弄的，可是过啥事？对了，所以要大姐都到没了，去找找了海了。我的老妈要我。个老对拿了点钱，过么两天，过么了，一天过么大个多。我来了，买点了，过么两天，过个周末，过去我领导。我领导嘛，爸的，刚娘了姐，过啥也没了，过不了，过了什么多？我一讲，过去娘死了吗？
bà đây có mua hoa liền rồi có cái chim mồi mà có nhé lên tao cờ ừ nhé hoa cái chim mồi mà nhà tao có mua liền này có nhé lên ý chỉ có mà cho các tôi lấy tao này có tôi chim mồi có tôi là con chim mà có tôi là chó con chó có collie nó là này ừ nhé hoa cái chim mồi mà nhà chị cũng muốn chắc mà đã tới đây ก็นะมาจีเนี่ยก็หรอเออเนี่ยผมอ่ะโอ้แต่ก็อยู่ก็นะเออเนี่ยผมจะมอสอ่ะโอ้ก็จะมอเดี๋ยวจะก็จะมอมาเดี๋ยวก็จะพอตัวซะโอ้จะพอตัวเอ้ยจะชิมหูหมอเอ้ยเขาเนี่ยเดี๋ยวก็นะเดี๋ยวจะชิมชวนลิ้นที่นี่แล้วเนี่ยชิมชวนลิ้นที่นี่นะ มูมาเลยเจ้าก็มูก็ยังมันจะล้อยังไรเจ้าก็มันเท้าเจ้าก็มันจะล้อยังไรเจ้าก็มันเท้าเจ้าก็มันจะล้อเจ้ายังไม่ก็ล้อมาแต่ชิมาก็สนุกก็มันนะเอ้ยก็สนุกก็มันชิโน cũng bên đây phải hòa lắm mà cái chim chạy sao đi con tớ có chút say có thể hai đứa con tia của nó không chạy sao có thể đã chín à còn nó phải chạy sư nhưng chú đi trả liền đi con nhưng chú mới đã chín liền chú hai tia cú thế sao bạn đây có chỉ đã chín liền của tớ mua của tớ bán nhà về chạy sư của nó linh là sao của chú mới sợ nó có thằng đó nè của tớ mua tạ cho nó chơi của tớ bán nhà về chạy sư của nó đi con nó làm mà bạn đây phải chỉ thế nào Ê, anh có à, nhớ lên anh có thật sự mất một bộ tao nà. Bà đề, cô trở lý trở mù là sao, cho cô với mù là nà. Ờ, anh có. Bà đề, cô trở cả nà, cho lâu lâu, nhớ sợ lâu, cho lâu lâu cố xứ. Sẽ có tạo lâu, cố trở lâu cả nà, cho cô thế, cô mong trở lâu nà. Anh có. Anh có. Bà đề, cô chỉ tạo lâu, sẽ có tạo lâu, cố trở lâu cả nà. Ờ, chả có tạo lâu cả, yếu mù lì hiểu lâu nà. Hừ, mấy giờ thôi mà, cũng chỉ lúc đó, cũng nhờ chú phải được có xử lý lắm mà. เจ้ายิ่งกงก็หมดได้จริงแล้วนะเจ้าเดี๋ยวก็มัวเลยละเจ้ายิ่งกงก็หมดเลยว่าจะก็หมดอีกหมดนั่นเดี๋ยวนะก็ชิบ้าเจ้าก็เท่ากันนั่นหรอเจ้าเขาเลยนะจะจังเลยก็เท่าไหร่จะต้องให้ลูกก็ส่งจะทำยังกงก็ต้องรอเจ้าไม่รู้จัก
Nhưng con, có thể tiền có một lửa chẳng chẳng lại. Nhưng lửa đá chi ôi chẳng có một ít mà nó biến mà. Là chị à, chị có một thời gian hồi. Mới khỏi tâm mạng, cũng thôi lịch tỏ lọ xưa hả? Nó, tâm mạng, em hơi tâm mạng đá chi mà. Chị à, chị có một thời gian hồi. Mới tôi nó phải cho cô. Nhưng tôi tốt của em, nhưng mà nó thấy. Thế lịch tỏ nhưng mà là sao? Ủa, bỏ lên đợt đến đó, em như hồ bố đi chẳng nó. Nhưng mà là có trông mơ chứ. Tại sao nó nhưng mà nó lại chuyện đó, cô là bị nó là sư. Nói với con, nên là em có trông các học thứ nào. Cô chú đi chào, bao nhiêu nè? Bao nhiêu nó, bao nhiêu mà chú nào? Mày có bao nhiêu là tuổi, còn nó bao nhiêu thảo. Ừ, bao nhiêu mà. Bao nhiêu? Hả? Chị à, ni cũng gọi là, chị gọi là lỡ. À, cái mấy ông thật, cái nổi rộng à. Nhi con, con bỏ ra chuyện lần à, cứ chỉ qua tìa, nhi bởi chuyện nó chỉ có lỡ lỡ. Chị là sao, nhi con muốn ra chuyện lần à. Phải nhỉ, tìa không có tâm mừng lại, có thể lấy chị tỏ lỡ xưa. Tâm mừng, thì tâm mừng ra chuyện à. Bà nhà, mà nó phải, tôi trông nhanh hồi là hồ. Nhưng mà cháu tôi mà. Thì giờ là tôi quế, nhưng hồi là thái sư. Ủa chà, hồi thì mô tế tâm mạng, ôi xuống linh đá nó thế nào. Giờ linh đá hồi bố cho có hồi thế nào. Ừ, chỉ tôi quá bà nhà, tôi nhanh hồi sư. Ê có bố cho chứ, ngồi một khí nhanh hồi hồ. Hãy chua lo. Nhớ chua nó, mô cơ lắm à. Bà nhà, nhà tế mô là chê. Các bạn chỉ có khỏi, ếp lệ cùng làm tôi nhanh hồi hồ. Qua linh đá mà. Chị biết là của mấy lần trước hết đâu cơ, tao một khí hồ. Nhưng con, nếu yên á, có tư hệ tìa, yên hồ. Ủa khó tao mở bên non nè. Ủa chà, có hồ chẳng muốn trí yên hồ cả, nếu mà tao mở đâu thế mà. Bà nhờ, cô xa tìa, khó tao mở tờ, thế rồi cũng kết sư ở phía yên hồ xưa. Nhưng như chú mất chẳng, cô thất lì một trí yên hồ non. Nhưng con, có bị yên chẳng to mà. Bà nhờ, bị yên chẳng to, vì trò khó tìa, nguồn đào lòng, cô chẳng bỏ ba đây thế. Nhưng con, nóng đợi con để bỏ bắt đi thế nào. Ôi chà, coi chứ khem à. Bà nhì à, cô cho bỏ em hồ sơ, sẽ cho trắng kia lò, sẽ chỗ lèo. Cô bỏ những hồ chê, cô chê lên, một đoàn đánh hồ lạc sơ. Nhưng con, có bị hình chân to thì tiểu, giờ thì có bỏ những hồ sơ nào. Bà nhì à, cô xa tìa, nhưng chú yà sơ, cô cho khỏi tìa, giờ chìa chìa, bắt đi lò, cô tốt thế nào. Nhà, ý giờ lì, nhưng mà thì tìa lên đó lò. Nhưng mà thì hỏi bà bà nhì à. Nóng đó, bà bà đi tốt xứ. Cô chẳng có xe tìa, yêu lý trả nếp hại tìa, yêu hòa tốt thế nào. Nè, bà nhì à, lại chìa lò, yêu hòa lý nọ thế. Cô xa tìa, yêu hòa bó hòa chân chìa, chùa lại chìa lò xứ. Nè tìa lại chùa chùa bó đi chìa, bế lò như chùa bó đi thế. Nhưng con, yêu lý có, yêu chú mây tù hòa. Bà khó tâm hòa nó sẽ xí lý. Yêu hòa tìa, có tư bà bà đi. Thế nhá lò tư bà bà đi tù. Giờ lý nó bắt đầu chủ bác khỏi tâm mộng nó sẽ xử lý. Bà nhỉ, cô lo tôi nó bắt đầu là tiếng. Cô nó bắt đầu thì bắt đầu là tiếng. Bắt đầu như của tôi, bắt đầu tôi trọc ra là thế nó. Ta xin mà, thầu của bà nhỉ hòa. Đó là thế nhỉ hòa, cũng chưa nó bắt đầu chủ bình đá. Không thể có lòng mà. Họ ơi bắt đầu bỏ ở tiếng, chả tâm mộng nó như lý chân à. Ôi rộng muốn nụ mà, bắt đầu chủ khai sẽ xử lý. Ê giờ lý, không tờ. Chỉ nụ chỉ nhỏ là thế nó. Bà nhỉ, không tờ. Tôi là chính nó, mà hơi lực lắm, hình thích chính nó thế à. Giờ lý coi, khó tâm mừng là nó hơi giờ lý chá. Ý giờ tế giống hồ tôn gia sư, ủ cháu tôn gia thầm bố thế à. Hồi giờ tế nên xót dự, ủ cháu mô bắt đi thế à. Bà nhì à, dì à khó nữ coi, thế lý sư thả chân cái sân thang. Cô xa thế à, như chế nhận hồ lý à. Thế nhiều chú mô, nó tự sĩ tổ trì là sư, thế lý mô tế tâm mừng nó. Cô hả linh được coi, nó tiêu yêu dù tổ trì hình à. Yêu yêu bắt đi, thì yên lòng gọi lọ. Lấy yêu yêu nó tư nơ. Còn được gọi lọ, cô cứ chụp bắt chẳng thế. Chỉ có mà lấy sông mù xe không đi chào. Ô linh tả lắm mà. Cả chi xe mù xe. Họ chẳng hỏi yêu họ tư ở. Yêu tới rô linh nọ lờ. Cô xa tiêu tới rô yên mây tư nhau họ tư rơi xe. Để tâm mộng ta rô lì hả sư. Yêu lòng mà bà nhờ. Cô xa lời tiêu. Nhưng chú mất thù. Nhớ trên là bí xa. Toàn thư ổ phê linh nọ là sư. Nhà chị linh đó nà, nữ nhân chính ba to, lúc sửa mà, lúc hẹn to xa linh nó lên. Nhưng yêu thế là mà lý mà xa em mà. Thế tiếng như tôi mới phải ở nhà dưới linh nó lời, mình chỉ yêu tâm một số nỗ lực của sáng à. Bà nhỉ,
sợ rủ lên chăn lo, rồi chúng tôi chẳng phát sức lắm mà. Ôi linh đạo lắm mà, ôi chú là chú tao linh sáng. Nhờ chú sáng nhờ lúc học phía hoàn tế cho, mà lý ôm muốn à. Ôi linh đạo bánh nhờ, giờ cứ xa theo, mù sao là chú tên có thể tôi cho này thì, có trả quỷ, cố ngăn một hướng nhắc mà. Nhưng, cô cho cá nụ có được yên sinh gì sao? Cô ổ tư dùng dâu mà. Nói đó nà, ế có yên bỏ, bắt hệ tôi yên là sẽ thịt thịt lo, là yên thịt bỏ yên hổ tốt thịt. Bà bà nhìn, quay thịt thịt hò. Nói đó cô nhau chế, cô cho bỏ nè lo bắt đê yên lưu tốt, sư thịt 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 hò. Yên thịt thịt mất lời tốt tốt nò, cô nhau chế sư, cô yên bỏ nà nà. Ế yêu đi cháu nhà hải thịt, yên hổ tốt nò mà. Nhưng, yêu linh đó, có hả thịt. Cô bỏ, bắt đầu ý lần tốt xin nào. Ê thổ bắt đầu tốt nè, bắt đầu tốt hà lý chá rút cao thịa. Tốt nụ cao thả lý chá, mô trô lý chá. Thế tốt nụ cao nhá lý chá. Thịa, nếp bỏ tốt quá chí lì. Hà bà nhẹ, nâng đờ, nhìn nó bắt đầu tốt cho. Nhìn nó bắt đầu nhớ nhớ chè. Cô hình tìa, cô mô xu đó nọ. Chị cô trọng hát lọ chè. Nhìn nó bắt đầu tìa. Nhìn nó bắt đầu. Vì thật chị, người ta thật lo nhờ lo bắt đầu để thế cho cô. Để chị ư lo gì lên cho, rồi xong xứ nó. Ê, thật thật còn đợi đấy, họ chú rất chi tiết nào. Thật là để chê. Mẹ chê lên mới khó đếp cho cô hỏi tìa. Nhưng mà chờ để chú trong mà để chê. Cô cô họ khó đếp đến nó chê. Cô chú chạy cho lo học ta. Tọc ăn tới chê, cô chú đi chú nhắc là sao. Tọc cũng cho chê, nhưng cô cũng chú đi chú chắc cô. Để xô phá lại chứ à, thế chú bỏ này nó phát đi nữa. Chú mơ linh tấn có sức lỡ. Ừ. Chú linh tấn. Nhưng hồi dâu ô lý chá là nó. Hồ bây nhờ, cô chính gái xe tia. Dâu ô lý chá nó tấn thì nó phát đi mất khó đen tấn của hầu. Ô lý chá ế khó đen tấn. Nhưng mất cho có. Có ý ác trở tia. Thầu của chú ta hầu, cô tư nhớ giống lưng lo. Ô chá thầu có lúc ta lỡ. Cũng nói tao tìm kia kia tao hỏi chè của chú đi chú nhỏ cá là sơ. Dù chè à? Dù linh tớ, cơ bộ xa tìa yếu tì có đèn đó thế à? Khó có ai tìa. Cơ chú nhỏ cá ấy, cơ nó chè, nhìn có một hú con à? Hoa bà nhìa, còn đời có ai, cô có chú bỏ trắng thế à? Vì hệ tìa, cô tôi chú bỏ nè. Hà lì con sẽ chè cũng có sẽ lợi lắm mà. Yên xa chí cho liều, hà tìa rung lên nó nà. Tế rổ, yên tì hẳn tà yên. Yên hùa tìa lì tuân chàng tà bò. Cô bà nhẹ, có hai lì cơ yên, xa tà lì chá nà. Nhà, bà liều. Cô chỉ bó chè, bà chung là chung chế, nó không phải chơi cái hùa hùa. Chế như không nọ. Cô xa tía rô lý nào là mà chân trìa, nhưng chỉ tạo trong lòng xe lý. Cô chả tôi qua đây này. Dù mình chế tạo mạng cho bé ngủ có lý sư. Dù thật tuyệt này mà lý chủ trình cho tạo mạng là nè. Đấy lòng chị bay tên hắn nói lỡ. Nhanh, ra có đi. Chị Nô, cơ hội nói chị đi con à. Cơ hội tôi đã chở chả nông nhau. Bà đề, tôi là cô cháu chị con là con là sợ. Cơ mà chị lỡ nà. Cô cũng không được là sợ nà mô. Cơ tôi đã chở nà nà. Cơ chị bay tiền lúc chở nông. Cô đã tổng bó tà nà lỡ. Bó tà, bó tà chị nô. Chị bay về, cơ chị không chở lắm à. Thầy cơ hội nhớ nô đi nà. Ô nhớ đi chả nà. Cơ chị bay tiền cũng bó tà nà lỡ. Cơ chị không chở lắm à. Cơ chị thay anh để cho nà nà. Chả phải cũng bó tà chê. Cơ chị tao gửi là luôn như đó. Hồi dù. Cô chỉ đón tôi nè, cô chả có dòng bó tẩu luôn đi nè. Cô chỉ đón tôi là cái bó nào xa. Ồ, cô chỉ đón anh con. Cô em khỏi tiền mà chả nói cũng cười cô chỉ nè. Chỉ nụ, cái này đã chỉ con à, cô tôi chỉ bác của đứa nào xa. Cô tôi bác cái kia lắm mà, tôi chỉ bác chỉ tao là xin nè. Chả có việc chỉ cái gì mà tôi tao mấy nay rồi. À, bà đề, xóa chỉ mà, nó nói chỉ tao là lửa gió như là tao xin lắm mà. Chỉ nụ, cơ tôi chỉ bác của chơi nè, chơi ở ta tiến nó bỏ, có cơ bác của nè. À, sao chỉ mà, nhà thầy chỉ tầm một cơ thì cũng mà đi bác cơ đến tàu mà.
cái hộp bát của tôi chán à, có ná tôi chỉ bát của bát của tôi nhưng có gì nà, chán nói cái hộp bát, cái hộp bát đó chỉ nô, bát đó chỉ là bát là mà, chỗ cái đồng xe xe là mà, như lệ cái hộp bát của tôi nhưng có nó, lấy cái hộp bát đi chán à, bát của tôi cũng là bát hả, bát của cái đồng xe là bát là mà, chỉ nô cái tên nó, cô hãy đi theo là mà, cái đi. Long, nhớ linh đó, cứ xin cho xem, cứ hợp bác của tao đi chào. Tao sớm mà bắt đầu các chị sáu sáu mà. Long, mẹ mong, bỏ linh đời đến tao long. Bắt đi, giải đề các chị tao cho kẻ luôn là nhân công lọ. Cứ nhìn phải tao cho các cơ mà. Nó, chính nông, nhà đi cất sự kiện thôi anh, cây dọc phải anh tân tâm bỏ đi chân á. Phải anh bỏ đi chân lọ, anh phải tao đâu cơ mà. Nó. Cậu hỏi chị xin à? Ồ, cậu nhớ sơ. Cái này mới chị lắm à? Cậu mua hỏi lửa lo sơ. Nhớ cậu, cậu nông cái giá chị bà to. Ồ, nhớ chị, nông là to kia lắm à? Ê, cậu xa cậu cầm đó cậu ơ, nhớ khó hỏi lửa nó. Ê, cậu chỉ mô cú nè. Ê, là tè cậu mô mô cú nè, cậu bà cáo cũng khúc mù nó. Thế nào, hơi để ra chị, ô lịch trả. Họ hãy có một khu mà. Chào cô bây giờ khó à. Ê, khó lửa nó, nhớ khó trọng trang thế. Tao nhớ rõ hẳn. Cô thiết xả cậu có nào cũng muốn nó. Thế nào, nhà tiền. Tao nhớ rõ tiền. Có cái chữ một xong. Cô dân chê, cô chữ khó mua. À, cơ. Ê, cô biết chữ một khu thì có cú nào cũng muốn. Bỏ lửa bên nữa em ước mà hóa lò mà. Nhưng nhà thế là mà. Tại sao, cô tất chữ khó nó có muốn. Cô lò chẳng chú cô lý hóa lửa thế. Nhà tiền các chị sẽ lấy tiền các món luôn muốn trả lời tôi anh chú các mua. Ê, cô chỉ chọn cho xem à, vì đã khó tiền để tôi chơi thỏ nữ bỏ nhẹ là chơi nhưng chỉ chọn sáu ba nhiêu là nà. Ê, cô thiết sáu tiền các quý tôi cử. Ê, có công ba của nó. Ê, các chọn chỉ nó của mua thế nên tiền nó của mua mà. Thế là các sáu sáu lấy tiền chơi của nó có một chút to. À, ê, cô thiết các tạm bỡ nói các chọn chỉ cả nó của mua thế nà. Thế là nhà tiệc có chúng mua liền mà cô nói có một tắc cả, tôi suy cô chúng mua liền này. Ê, cứ tiếc cho một nền tiền này, một liền open nối chơi tiếc trả lọ. Thế là nhà tiệc muốn xem xem là chơi của chúng nó có một tiếc trả hoa tiệc, cô chúng mua liền thế này. À, cứ ấy cái chuyện chỉ cần bác của tiền này lọ. Nếu không thả ra chơi luôn nè, cũng muốn ra chơi à chứ nhở? Thế là cô sẽ có những con đâu có mua hết.